Depuis 1988, Marie-Andrée Nantel suit une carrière d'enseignante à l'école primaire. Elle a tenu des postes à Montréal, à Winnipeg et à Flin Flon, et elle a pris sa retraite en 2016. Elle compte parmi ses publications le recueil Palpitations urbaines aux éditions Lanctot en 2006, qui prend comme inspiration sa ville natale de Montréal, et une collection de poèmes Temps miroir, publiée dans la revue Parcours au Québec entre 2007 et 2008. Marie-Andrée fait partie de l'Association des personnes retraitées de la Fédération autonome de l'enseignement. Avec ce travail, elle fait partie du comité Conditions des femmes, publiant des textes dans le journal de l'association. Elle fait également partie de la Société littéraire de Laval et elle gagne le prix en argent en décembre 2020 au jeu de poèmes surréalistes Patrick Coppens. En février 2021, elle publie un poème sans ton surréaliste dans la revue Entre vous, numéro 15, et elle a assisté au lancement sur Zoom pour offrir une lecture de ce poème. Je viens de l'Est. Atterrissage. Winnipeg, one great city. La langue anglaise s'impose à mon ouïe, ma compréhension. Et voici Saint-Boniface, nid de la langue française. Je ressens une impression de vive familiarité. Exploration. Je sillonne la transcanadienne vers Portage-la-Prairie à travers les champs de canola. Tout est jaune et vert. Mais je m'ennuie. J'hallucine des montagnes. J'entends « C'est un jour de plaine ». J'écoute « Je voudrais voir la mer » au mi-temps des terres. Sur la route Yellowhead, autoroute 16, je m'arrête, écoutant les clameurs lointaines des voitures, en écho, dans un espace de terre et de ciel, s'étendant à l'infini, repoussant l'horizon. Comme si la prairie appelait à la conquête humaine. Des fermes vivantes, des fermes abandonnées, jonchées de vivaces végétations, balisent les étendues. Train à travers les terres cultivées. Ces roues rugissent, ronronnent et rompent l'espace. Des noms de villages défilent aux richesses de cette province. La cité du blé, Brandon. La capitale de l'huile, Verdun. L'eau qui coule, Minnedosa. Et je sillonne la route où surgit un nom autochtone, Dakota Tipi. Ailleurs, un chemin qui invite à embrasser du regard et du corps. Le lac Winnipeg, cette plaine liquide aux invisibles berges. Et me revoilà sur la route ornithologique vers Oconomowoc, où j'écoute le chant des oiseaux, où je regarde leurs ébats amoureux et familiaux. Le bison s'impose, ombre au crépuscule, au parc Riding Mountain. Et dans un champ vierge, palpitent les chants des chiens de prairie en toute liberté. Je conduis en plein hiver de Saint-Lazare à Winnipeg et saute le cerf de Virginie aux yeux de cataphote. Sous un ciel menaçant, je m'égare
sur un chemin d'hiver, balisé de pics de glace de conifères. La voiture semble hors du temps et de l'espace, carotte énormément, comme un bateau secoué de vagues blanches. Perdu, les points de repère. Dans ce lieu où dansent vent et neige, les blizzards secouent l'espace en un frénétique ballet. La route monotone obsède mon regard. Un soleil d'après-midi, rougeoyante boule de feu, m'éblouit et explose sur la vitre, une galaxie de toutes ses craquelures. Et si près de Saint-Lazare, vers la Saskatchewan, une colline crée un vertige. Vers la vallée Capelle, du nom de la rivière où naviguait un autochtone, à l'écoute du chant de sa fiancée, morte de désespoir de ne plus le revoir. Quand tes pois s'épient, Capelle, en une gamme d'ajustements saisonniers, le bourdonnement de l'été ralentit. Et un soleil et glacial déjà en octobre, sans demi-saison. L'inertie, la sécheresse de l'hiver, la froidure, glisse vers la vitalité de l'été. Une aurore boréale, sur une noirceur qui happe mon regard, illumine les sapins ankylosés. Ciel brumeux, le soleil dort, engourdi, blanc de froid. Ennuyé, ses rayons s'en détachent, se métamorphosent en arc-en-ciel. Il se regarde dans le soleil miroir et devient chien de soleil. Sous la nuit constellée et dans la prairie démesurée, le froid me mord la peau.